こんにちは、空の海の輪ののぶです。ゆうです。さあ、今日は待ちに待った花火大会。楽しみ。ずっとね、楽しみにしとってね。初めてかな、有料お金払っていく花火大会っていうね。そう、ちゃんと場所を取るためのチケット。それと駐車場もしっかり予約して。はい。花火大会というか花火競技会でなんか業者さんがいろいろ技を競ったりとかね、なんか行った人の話ではなんかすごかったっていう話で、そうね、結構大きなね大会だけちょっと楽しみにしてます。はい、行ってきます。行ってきます。はい。やっぱ雨やん。やっぱ雨女やね。雨だ。大丈夫、俺が晴れ男やけん。多分晴れまでいかんけど曇りになる。なる？なるなる。もうはよパワーを発揮して。いつも大体このパターンやもんね。雨女と晴れ男で曇りでなんとか開催みたいな。そう。ちょっと雨よ止んでください。ちょっと腹ごしらえしていこうかね。はい。お昼ご飯は道の駅で買った地鶏。美味しそう。おにぎり。美味しそう。なんか芋天、これをなんか美味しそうね、塩でね。美味しそう。よし。どうかこのまま振らないでください。花火大会の前にちょっと寄りました。なんかちょっと海水っぽい味がせん。爪の大きいカニやね。左手だけ。これムツゴロウかな。ムツゴロウ。予約してた駐車場にようやく到着しました。はい、無事に着きました。よかった。よかった。着いたのはよかったけど、天気がね、ちょっと微妙かな。やっぱ予想通り、雨女プラス晴れ男で、曇りが小雨、ギリギリ開催できるかなって感じです。今からちょっと場所取りの方にカッパも持っていきたいと思います。今から徒歩20分かけて会場に向かいます。どれぐらい歩くかな。20分。20分。もうすぐ会場やね。ね、私たちが見えるのはこっち側ね。こっちが無料エリアです。この橋がどう視界を妨げるか。帰り大丈夫？いろいろ見てきたけど。ちょっとやばいよね。私やばくはないけど。私覚えてないけど。でも帰りは一緒についていけばいいんじゃない？帰りはみんな方向バラバラやし。そっか。うまいよ。美味しい。早速。音がない。ちょっと鳴り出たでしょ。あそこめっちゃ雨雲が来ようやん。でもあれね、俺の方をね避けてこうグーッと行ってね、多分ずっと晴れるよ。晴れ男だ。ちょっと降りよう。ちょっと降り出した。俺の周りは避けとるよ。今後の八代市のさらなる繁栄をお祈念申し上げます。株式会社野口です。名物からしれんこん。からしれんこん。で、熊本といえば昭和2年創業以来赤牛のチーズバーガーいただきます。これ最高やろ。これ見ながら。花谷工業です。うま。めっちゃこぼれる。ビールなくなるの早いね。そう、飲めば早い。赤牛バーガーの次はからしれんこん。からしが中に入ってます。これまたつまみに最高やね。あれドローンなんや。すごい。すごい。みんなで歌おう。大きな声で元気はつらつ。オロナミシー。 In my hands a bloom of colors soft and new. Every petal whispers what I can't say but feel. Not just a gift, but
but I promise I've grown to give you a garden, to make it your own. I could never say enough with just my voice alone, so I'll let these flowers speak in language I've known. In your eyes I see the spark of wonder. Every step you take is like the first. You carry dreams inside you, quietly growing. The world is vast, but you'll never feel alone. I'll be the shadow when you're reaching for the sky, the steady crown beneath your wildest flight. And every beat, every breath you find, I'll hold you close even from behind. Through every climb, every fall, I'll be the whisper in your soul. Just lean on me. Your laughter echoes like the morning's promise, a symphony of hope I never knew. Through all the storms and skies you'll wander, I'll walk beside you though my path's unseen. I'll be the anchor when the winds begin to rise, the quiet strength within your restless tides. And every beat, every breath you find, I'll hold you close even from behind. Through every climb, every fall, I'll be the voice that lifts you up. Just lean on me. You're the light I never knew I needed, the reason I learned how to stand so still. No matter where your journey takes you, a part of me will always follow, and always will. And every beat, every breath you find, I'll hold you close even from behind. Through every climb, every fall, I'll be the whisper in your soul. Just lean on me. In every step, every dream you chase, I'll be there though I'm miles away. Through every fall, every... You walk ahead with quiet grace, each step a bloom in untouched space. I watch the light upon your face and feel the calm I can't replace. You hum a song without a name, it melts the weight I cannot name. No need for words, no need for fame. You are the warmth inside the flame. If skies forget to stay so blue, I'll still believe the best for you. May your days unfold like rivers wide, gentle streams where joy can hide. I'll send a wish on every tide for you to smile with open eyes. The world may twist and fall apart, but you will always hold my heart. You taught me how to see the art in simple things that quietly start. If winds grow loud and pull you near, I'll guard the dreams you hold most dear. May your